Prezidente Konsellu Board Fokupers Timor-Leste, Maria Domingas Fernandes Alves Mikato, fiar katak, liuhusi diskusaun meza redonda bele hasai desizaun liga ba lei, no nia husu ba Sekretáriu Estadu Igualdade, Parlamentu Nasionál ho Fokupers, inklui parseiru sira, bele halo revizaun ba lei kontra violénsia doméstika. Liuhusi diskursu iha salaun Delta Nova, segunda ne'e, Prezidente Konsellu Board Fokupers Timor-Leste, Maria Domingas Alves Fernandes Mikato dehan, Sekretáriu Estadu Igualdade, Parlamentu Nasionál no Fokupers, inklui parseiru, bele halo revizaun ba lei violénsia doméstika. Katak meza redonda ne'e sai revizaun ida ba lei, liuliu ho husu SEKSA, Sekretáriu Estadu. Iha husu ba Parlamentu Nasionál, liuliu ba xefe Komisaun F, atu bele hamutuk ho Fokupers, ho parseiru sira seluk, ita bele halo revizaun ba lei kontra violénsia doméstika. No ita hein katak ita bele husi plataforma ida foun no di'ak liu ba ita-nia feto-mali sira hanesan vítimas. Ha'u hein katak ho meza redonda ne'e ita presiza atu halo ba oin lei kontra violénsia doméstika ne'ebé feto sira sei sai vítima nafatin. Loron rua liubá, ha'u sei simu telefone, ha'u tenke haruka mai Fokupers, imi atende ona feto maluk sira de'it ka lae. Depois de 26 anos, depois de ita restaura independénsia 24 anos, ha'u triste nafatin. Lei kontra violénsia doméstika iha desde 2010, iha tempu ne'ebá ha'u tenke berai loos, tanba foufoun ema lakohi lei kontra violénsia doméstika atu aprova iha Konsellu de Ministrus, mas ha'u Mikato ne'e, hanesan asesora ne'e, ha'u tenke berai iha Konsellu de Ministrus. Tanba ha'u hakarak lei ne'e tenke aprova. I lei ne'e aprova duni. Uma mahon Fokupers halo duni. Uma mahon fatin-fatin halo tan. Maibé, koitadu, feto sira sei terus nafatin. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza Carvalho dehan, prosesu ba diskusaun revizaun lei violénsia doméstika tama ona iha faze finál. Diskusaun la'ós Sekretáriu Estadu mesak, maibé hamutuk ho Ministériu Justisa, no iha tempu badak, Sekretáriu Estadu Igualdade sei halo aprezentasaun ba Konsellu Ministru. João Fátima, STL News.